Salvete? Ita. Hoc est molestum. Ita. Bene, puto plerosque vestrum animat vertissem, e non fuisse hominem activisum in mundo ultimis, sex mensibus? Merda. Quodcunque est, veniam peto prolonga absentia mea, nec hic explicabo causas eusdem absentiae. Dicabus modo me historiam traumaticam infortuniorum et itinerum infinitorum pro salute mea in hoc mundo barbaro et luxurioso qui mortem meam desiderat expertum esse, quod Odysseam si plecem vaticationem maritimam rederet. Et vere, ne problema mea quidem finita sunt. Sed non possum iam diutus iners manere. Non, vere non possum. Itaque hoc spectaculum factum est ut reditum meum ad opuscula in hoc canali creanda nuntiam. Plus minus. Terre, non revertat ad creandum contentum semel eptomata quasi debitum ergam magistratus fiscales quod omni pretio solvere debes. Sed intertum inconstanter sed satis regulariter iterum videos in uc canalem imponam ita est. Sed contenta mea futura not erum prorsvs eadem aquae antea producebam, cum multis magnisque mutationibus, velut ut incipiam, omnia opuscula mea latine erunt. Sed ita, certe optionem vocis Anglicae aditae praebebo in opusculis meis, ut voce mea ex ia factam, quam omnes tam foedam invenitis audire pergere possitis. Et ita, hoc spectaculum latine memoriae mandavi sola lingua latina locutus de ide in Anglicam per ia converti, non contra. Itaque, ita, vox quam nun auditis est vera vox mea, ego ipse latine loquens. Nunc, hoc declarare volo antequam Metatron aut Lucas Ranieri ad hoc spectaculum reegant ut videant utrum vere latine loquar, anfraus sim sicut quidam insani meas gramma nazis, non me profiteor expertum lingua latinae, neque dico meam perfecte et sine labore loqui, praesertim qvia revera nemo ullam lingua perfecte loquitur, ne materam quidem. Semper erit locus ad facultatem loquendi meliorem redendam et ad cognitionem linguae amplificadam quantumus quis in a progressus sit. Bene icitur, is mensibus multo acriur factus sum, et nunc solum volo opuscula mea latine facere. Ergone, rediam ad historias alternas creandas, sed latine? Ita, fortasse, fieri potest, sed tantum cum mihi adsit afflatus aut ingenium necessarium ad scenaria creanda quae mihi placeant, quaque mihi interessat et docere possim. Sed in posterum veri similime contenta faciam quaed ad varia aspecta cultus Romani pertiniant, ad diversa phenomena culturalia, adque mutationes quae statum in quo nunc sumus explicare possint. Et plura. Atque etiam cursum canalis mei pinutus putabo, latinitam familiare iter colloquendo quam nunc luquor non ut vos latinam doceamat ut ad lingua propriae erudiam, sed ut aus escatis ut naturale fiat audire aliquem latinitam quotidiam loquendem, quasi ac lingua numquam desiset in vita quotidiana mundi moderni loqui, quia barbaricam vuestram Anglo-Saxonum, immo Germanorum, dominationem compensare volo. Annus superior valde interessans fuit ad hoc canale incipedium, multa de vobis barbaris didici, et cum multis legatis vestris de creatione rerum historiale alternativae colloquendo, etiam plura ad omnibus vobis didici. Nunc, nullum drama aut controversiam cum illo ex creatoribus tuis originis Anglo-Germanicae volo, sed tantum dicam colloquium meum cum omnibus illis privatiam anno superior me intelligere fecisse, et plusquam intelligere clare accipere, nos amicos esse non posse, aut nos invicem pari pede intelligere, uttam arroganter affirmas. Et per eos non ad alios creatores contetorum significo quibuscum difficultates abui, non, sed ad vos omnes in genere significo. Posterus eorum qui solam veram civilizationem quam humanitas unquam abuit. Romam deleverunt. Simpliciter
accepi intessitim quadam perpetuam extare ad omnem pulchritudinem civilisationis quam sibi appropriavisti delendae, ob varias causas quas separatim in futuris videos tractabo. Accepi totam historiam declinationis occidentalis, verum occidentem non unc esse tantum consequentiam manifestam barbaricae e Iudaeo Germanicae direptionis quam nunquam destitistis in culturis nostris exercere. Nec solum quam adevitas vel appropriatorum culturem attinet, sed etiam plus quaem 1500 annus consubsisti destruendo et extinguendo mores et spiritum Europearum meridionalum id est verorum heredum Romae, eos in mesiras inutines pigras larvas convertens, quod dies suos dormientes vel peregrinatores perumque Germanicos propter vestram stultiam, cum ruinis magnitudinis, quam odie nunquam repudicere conatur, sed tantum modo hereditae quam maiores eorum aedifica verunt vivunt, qua propter etiam revera quae saeculo superior cum quodam pictore Austriaco acciderunt, non tanquam horriblem anomaliam abeo quae eventum singularem in historiae fecit, sed tantum recatissimum capitulum barbarorum Germanicorum, qui omnes estit, toti orbi molesti. Ac simpliciter dictum, sicut ille hic non est similis tibi, tu, nec tu es similis nobis. Humanitas alia sumus. Hoc mihi nunc manifestum est. Quod vero extremum fuit guta, quod me certe impulit ut Deis omnibus rebus loquerer et proleriquis culturae mea et maiorum meorum Romanorum pugnarem, fuit video, vati voltist. Certe scio non sum homo sanissimus quius contenta nuper analysare velim. Sed, quam vis eius, cum non de itineribus psychedelicis aut de vocatione udinis ad defendunum nutium Dei Abraham ac in terra, aut de quibus libet similibus ineptis loquitur, ad uc est capax faciendi nonnula videa conquertis analysibus quae saltem inspicere interest. Et unum ex illis videos quos nuper fecit cuius analysis quae accurate perspecta erat, mi interesting videtur erat video de The 10 Great Macrocultures. Interdecem illas macroculturas quaes mentione dignas censet, erat manifeste cultura romana. Ac primum miratus sum et laetus quod etiam ille barbarus confessus et civilisationem occidentalem non eaede esse intermeridiem et septentrionem. Nos, Europaeos meridionales, manifeste non eosdem esse ac vos, non neandem culturam abere, sed etiam nescio quid et acciderit eo dicu illud video fecit, sed reapse illa par subi de nostra cultura locutus est. Magis quam quicquam glorificata humiliatio culturae nostrae ut gentis inferioris quam nos putatis comparatos vobis septentrionalibus. Disputantes et agnoscentes valores intrinsecos civilisationes nostrae qui nos olim invictos contra omnem adversatem fecerunt. Simulque fatentes vos, Germanos, animos nostros evitaditatem per historiam reapse delibuesse, donec umbra tantum eius quod olim eramus factissimus. Et propter omne illam sabotagi et usurpationis culturalis quam nobis per saecula inflixistis moralitas nostra et desiderium elequit plus essendi homino evanuerunt et ob unc dolorem et illam contradictionem non amplius esse civilisationem praeterentem humanitatis. Plus quami quicquam intendemus ut subcultura odierna elegantissima et refinatissima artistice et intellectualiter simus, et vestes bonas prae omnibus alis privilegiantes. Quasi nescio neoscus sims de potentia industriae, militari et o economica per orbem terrarum influenti. Pauca tantum commemorem. Et illud video cum spectarem me erratum fecit, me exarcebavit, quia simpleciter recte dixit. Et cum iocos las qviae sordidae, in quibus facti eramus, intelexissem et accepissem, decrevi iterum impetum facere ut populum meum servarem et excitarem. Ut omnes intellegant et perspiciant nos non Hispanos, Lusitanos, Galos, Italos, Daco Romanos, nec itiam Graecos esse, sed
Romanos. Et ut Romani qui intimo corde ad uxumus, fieri debemus quod olim eramus, et facere quod semper facere devimus. Barbaros et terris nostris expelle, et si ipus sit ad extremum dele, ut vera civilisatio seme et homino floreat. Atque hoc includit, primum omnium, curatiotem variorum morborum mentis quibis populus meus per plusquam 1500 annos laborat. Eius video etiam duas res inevitabiles mi intelligere fecit. Primo, mundum Germanicum nos contemnere, nos pergere contemnere, nos quasi ioco tractare, et manifeste plusquam 2000 annorum historiae nobis esse ne mostrare nos non posse inter nos intelligere, non posse amicos esse, nec vos civilisare. Deinde, novum conflictum inter mundum Germanicum, una cum alis barbaris mundi quasi accessionibus, et mundum Graeco-Latinum inevitabile esse. Propter solitudinem tuam geographicam et ignorantiam cognitationum mundi externi, qua et ignorantie tua et mediocris educationis propria est, hoc probaliter non animat vertis, sed dum ordo mundi odiernus curuit, et novae potestates partes vuestras prima suscipere volunt adversus contradictiones vuestras et absurditates, vestigia aetatis illuminationis putatae, et omnes horrores, dolores, cruciatus, miserias et mortuos quos liberalissimus et democratia creaverunt, mundus vetus, civilisationes antiquae, paulatim iterum expergiscuntur, libertae ad vuestra occupatione culturali et spirituali. Itaque granum meum arenae ad agrevificationem culturae maiorum meorum conferre volo, et usque ad extremum spiritum pugnare, ut spiritum victoriam et administratium populi mei excitem. Donec aliquando, iterum illud video vatifoltis expectare potero et dicere eras. Sed iterim et iterum non sum in situ ubi ulam Constantiniam aut ritmum in futuris meis videos promittere possim. Ego ferre sine domo sum. Et sola causa cur pugnam pergere debeam est quia tota ae condicio, quam multi ex contemporaneis meis experiuntur, maxima ex parte debetur ideologis cogitationibus, systematibus, modis cognitandi et administrandi officia, opportunitates o economica et notionibus futuris quae a populu vestro, barbaris Germanicis proveniunt. Fortasse non iam estis tribus ferre cavernarum quae nudi et cum inscriptionibus et securibus praedabantur, sed ad uc inte instinctum et profundum desirium portas omne vestingium pulchritudinis et civilisationes telendi, quam plurimus homines intera necandi, etiam si alis modis quam valentia physica, et ut modo revolavi, ego sum victima altera eorum systematum quae vos creavistis et culturis Europae meridionalis imposuitis. Cum neque officium in quo quiscam mea cepere velit, neque locum fixum ubi habitem amplius habeam. Solus omnino sum in contra totum mondum, et scio quem vis diem ultimum meum diem in hoc mundo esse posse propter vestram culturam et machinationem socialem ad totam civilisationem, culturam et etiam gregem humanorum delendum. Et imminente fine obvius, quem quotidie in mundo moderno, qui mihi ius vivendi abstulit expecto, quid amplius facere possem, nisi mori pugnando connant flammam populi mei reviscere, et si non successi, saltem exemplum tibisit. Futurus martyr, ita tandem animus Romanus ex generibus iterum resurgere potest. Mitescite, viri. Nunc iam noscitis quod orum barbarorum expectare. Genus canus rabiorum sunt, et truculente pugnant. Tamen suem ostem non noscunt. Roma sapientia est. Roma est ordo. Roma potentia est. Et hic nos sumus Roma!